Asewat tam jo tuan di kodang nami mangulum macam ama satok si raja nami. Esok kita. Amang permusi nami. Neng buaton nami matuan di kodang nami. Alu-alu hodang majo tua mata nomor tua di bata. Nungari alu-alu dabang be alu-alu dabang ma Tuhan anak Tuhan Yesus Kristus do tuto di perbadia. Lasalu alu damang ma Tuhan mata raja inang sori pera do si Tuhan natoro do tu pemerintah setempat. Mulai di ma permusit nami nungal saat dia lulok kamu nak sonari pe sianjur mula topan sianjur mula bae mal godang sopa las padau ma godang mula anu nga di adik damang be godang soba do godang mulai badamang ma godang liadi nunga di kamu amang godang leti di somata pasat banon nami nalau marmeme anak nami doh paruman nami alai tuhamu alai tuboru nami kami maju parjuru ate nah jadi tung songo dia bendong na boy terpatuk kami meme nami tu anak nami doh tu paruman nami sakami namar dongat tubuh dang namang ulau tuis sami dang namang ulau golit tunglas marohamun ibadah muna nama jaloy alani amang permusik nami boleh ate petu sebeko
amang raja berpekusi mengalak kami jo parumain doh tujulu sewin nong jadi nama anakku do tuamu boran nong dah dosro hatta tupe hami parjolo di pasahata mi man nong tuamu baik kamu nong saya udah namang do hata saya kamu oke dia langsung di mamang asal pak marmeme anak do pak marmeme boro ay sok kami pernah tapak namar-namarang ki namar boro baik damang jo alang-alang diri baik Jadi mulai tema dituhat dah, mulai tema nang dibungat dah. Songoni manang tuhamu na bulan ya suhuton, dua kasatikon, tong songoni pe na boy, terpatu pahami meme nami, tu anak nami, tu paruman nami, las marhani beda muna, las marhani todi muna. Songon nani dok nina tua ma, bagot namar hal tu nina negata di roben, horas mahamu nama jalo tu gada nama di hamuna nama ngalian. Sonari di pasah tami ma. Tuburu nami mangguhi gok kujujo muna raja ni hula-hula nami ima ulot talas ni roha di bagas tikio nama jalo paso pardonga sare peuma lain nami do inang bau nami sian bagas doron itu hatta
marhite-hite na posonay. Akaraja nami, akatulang na tulang inang baw. Rohami, dalan nami pasangkapok kamu, marsob baujung. Patupahon songol dia pabenan nami ano. Songon nilo ni akahatan ni namalo ito lohonon nami. Lapikon nami lo padohan nami karaja nami. Naksudda pulong, naksosakot pa dia. Naksudda rohami, marobahamu hula-hula nami. Si patupahon nami nasosali. Raja nami naktuwistok ka. Martangyang mahamu bakamu hami ditangyang muna kamu. Hami kagalang mo. Asal Tuhan kadang diumur gaya nanula tu silo pinahan. Asal dia tu dol nario. Aroma kaulon na denggan. Buhay kita di bagas sasaran ni roha di bagas dami. Songon lima dolo mga malan ni hata siya kami pargalang muna. Wala tema. Grabe mak. Salo ako ang musik muna. Parmusik nami. Ala Roma hami manob-manob hula-hula nami. Jadi lagu rohani lo benom. Lagu rohani. Setia. Enggak, baik. Jadi pete jo. Asal nyatur jo perdalan ni ni keleng bulan. Parjolo hela boru tubuh. Baru itu lango. Baru ka seterus nama. Asa marajir. Oh, mulai. Oleh tatur. Oke. 5 juta sedia. Tole. Mama, nah sedia. Masuk
songonoro nakening do tunggu tik sedia na tapatupahami dalam nami anopamu daula nami di pasu-pasu tu hatta mai manipak gadai pakai mula tua kari na bangihu lihat Tuhan madihamu ketang nyumur song ni manang dihanya ka keparga ngomong buat kami ditang yang mutulang kerajaan ula-ula asang giat tong dilihat Tuhan akar kami pasu-pasu dihanya ka keparga ngomong asa bui tua kari na bangihu bui tak kamang udah kau lauta kau laut nadenggan bui di bagas sarari roha di bagas damai doh nama si Allah tuk songolipin wae na terbaik kami las marohani tulang doh la tulang nang kaya inang bau nami songolipin jol sirohon nami hari pergele ngomuna mulai ate matutu di hamu raja amang buron amang boru nami tedado hamu nama lomasari jalan apa dok mangula salani dok kamu nekaning roh hamu marsoba 10 jari-jari alai tong goribak kamu marbunga-bunga dok tongan nami songon nama tua dihuturin nadak-kadaka marbunga ebeng-ebeng roh hamu marsoba huhu do mardongak kebeng salani tujulan narion amang boru sedita batu hatta made hamu gajang nyumur diliar rezeki akaahan di persita roh hamuna saya dabot nani lua jupang nanti jalahat tujulan narion amang boru songon ma hata sa kami songon nidok ni nama tua topak ni siya balo main na parasaran ni leang-leang horas mahami nama jalo tugada nama ni raja ni amang boru nama ngalean amang boru ma nama ni puli arong gope raja ni amang boru sila pami ang ngaroh hamu nakaning ama nampa pahami disada ni rohanami romahami sonari lau manabi nabi hamu angge akagabe na ni ulamuna raja namang buru nami wado suruh harta alara sesuai waktu tole ma raja ni ula nami no sah ma sabi anong sama sabi na sabi na rin gani jadi tong ma tu pasat time atu amu raja namang buru nami asamu ma nama ni manik kopi raja di permusik nami nahu wai iyo di batu pakuhatan baik mbak si tiu nala pasaha batu asahata cipulun lota baik akan dok kita tolong horas tong tu hamu boru nami unang terlau hamu asa tong ma asa tatomu raja ni hula-hulata iya cepat tu hamu raja ni hula-hula nami marga tapu bolon narosian siatar ala nu ngarade hami raja nami lawan jako kamuna Roma hamu raja ni amang boru nami raja ni hula-hula nami kita hula-hula nani abangan tapu bolon do rombongan nasiasatar Sihika na marang-marang kita lumutang suaksoni nang donga sautan nani alangay gora nasiasatar hula-hula ta sa disama Tarlumi ma donga tu. kita na marang-marang ki donga tubu iya ali saya nasiasatar bolo terhadir biasa pada di desa beso na para siduli terhadir ma muto isa do marjay So, di Jolon. marang-marang ki suaksoni nang na marang-marang ki donga tubu nami tapu bolon nadi hutau mo bortama nasida suaksoni nang peparan ni pinta sila sabungan nagabei suaksoni nang di hula-hula nami si jabat tulang nami cihan bona tulang bona nyari tulang robobot sudema do hula-hula na poso hula-hula na marah-marangi raudur mahita raja nami hula-hula tulang bona nyari tulang robobot hula-hula na poso hula-hula na marah-marangi boru do pere raudur mahita permusik nami lama nomu jadi hula-hula nami mereka tapu bolon bamba godang panomu-nomoni oke tado na belgai jolo baris dua amai bu hapira iya
Kesama murah dari ulah labu kami dewek sot bijakon. Aku mau tu bijak.
sama dia mah. Parjong. Jadi sono namang baru. Gabe raja nami. Persahan nami. Jadi menikah waktu parjolo mau jalo kami jo godang mula-mula teh. Baru pas kami matu hamuna. Gabe. Tar songo diro kan. Iya tararan nomor si boto ado ita. Jadi amang pada rami. Arong hatani na tua-tua nama dok. Siajur mula-mula. Siajur mula tepa. Nama nudal hodolok. Mandopako dona toba. Baik damang ma godang mula-mula. Las baik damang ma godang soba. Mau latih apa denami jadi amang boru nunga ho jalo hami me godang mula-mula upasa tami matu hamuna arong jido hono muna tu hami Ya gabe ma jala horas. Kasay hahi pasok kamu do di pugunya laman nami on. Ang songoni raja nami raja ni hula-hula. Gabe. Di wakau nak kaning parbuepir. Uning-uningan Roma hami lauman opa-opa raja ni hula-hula. gale Roma hamuna di bagasan las ni roha Jadi satu rumah asaro bagus Oma pariban do bapak uda no dua nok kang ate rajai hula-hula nami do tulang kita jalo masuk bani lagi gabe jala horas ya amang Roma pahusin hamuna. nami. Roma hami lauman opa-opa raja ni hula-hula nami. Baik kamu mah godang sobai.
Ay maksud mo na yun marate. Maksud namin. Grabe raja ni Jadi hula-hula. dos marohat ate. Di hula-hula namin. Tong ma sara tortorita te. Domo ma sosoni na hula-hula namin tulang namin. Tulang na poso. Terlebih ma di donga sautan namin. Gabi ma ate jala oras. Jadi donga tibur di tahun. Iya, mulai ate. Jadi pengantin maju-maju tulu laka tujulu. Iya. Do matong itu kurate. Sarso ni dong. Usi pono mudo tu auto. Jadi di boru nami. Do hela nami ate. Jadi moloro pehami. Natorasmu. Suaksoni nangakat ulang opung. Terlebih dua tagu tatate. Sesiatar. Menurut pe sosadia dah boy. Kuliah kami na masih badak mudia teh. Ala ingot mar minggu, tu hari minggu terbanya no durung-durung ada. Jadi las marohan ami sih. Mangarian pasi badak di boru nami mami. Bae mator terna edena rodo au sian lua nadawi. Lagu ni bapa deh. Dengar baik terus duduk di mana? Baik kita baik. Iya. Mundur. Langsung ya. Baik. Ayo.
bersama Tuhan amaan Barang kuri Ngepe hola Ikondo lulu aku Magopea Matepea Lumang potong Nggak pernah terlambat. Si ombak. Gabi, Gabi. Amet lah. Iriaro akabaku shopping iriaro. Beda shopping nion, beda shopping ta. Ano pe ang martarobo. Gorau maju abang. Nemira ini Coba lagu nion paribakon tikilairon lagu kesayangan orang mercoke poco-poco dong. Baik mbak lagu poco-poco. Pituratu setulah. Bye. Bye, poco-poco. Bisa Iya. Yolo. Iya, sudah. Kakola berbicara. Marjoge. Sudah iya. Iya. melenggang
Jadi orang gope terlebih di hita dong itu. Nah di hutaton. Apas. Dong itu na di hutaton. Ang gide peparan ni silay sabungan. Jadi di Borunami dohelanami. Di ito dot lai ate. Tukpe nakingani opak macam. Dangi dang namera sudi alani panas ni arion karingat tangan na jadi na luntur di namera hiya de sudi luntur de barong na kuning ate aw na betar-betar sama ate jadi ima asa songon na gembira kita menang tegang jadi songon ima di Borunami do helanami do itu ate do lae na boy do pe upasatami di apalapar tikianon asimarohani Tuhan tuakari na mga ihud saya rong mapasamo tadihita asa lobi siya non boy benota akaulaon nauli na rin ganate asa dohonom masititiman yan sa gopa kulang-kulang pangarahuna tuksokonipe natarbayan di apala patikyanon tuhat na maanggo manabay pasuk-pasun Matuto. jadi mo dati akhir yami mate Langsung mak. jadi amang pada nami usidungi hami ma terterami Bay mahasatan nai dosi tiu Sahat kesaru, saya sahatta, Tuhan horas pula. horas tutu. jadi dia maju Tuhan Borunami. Asa mangulu sadokin raja ni hula-hula taon. Bekamu jo tikar do bekamu akua asa hamu raja ni hula-hula. Ay, siapa tahu kamu? Tingkat deh. Boy bilang Tuhan raja ni hula-hula nami. Tulang nami. Sinurat hula-hula nami tokatorok. Song-songoni bona tulang nami bona nyari nami. Hula-hula bersiat, hula-hula na marhamarangi. Sator satu kijang, sakijang satu toru. Roma hamu raja ni hula-hula. Ngarare hami. Ngarare be hami lawan jakor raja ni hula-hula nami on. Bakamu magodang panamu-namoni.
kamu di bagasan hai pason totong do di kamu perbuan ita kamuna ima marhite parbuapir bekamu do parbuapir songon na tua ma do honon nami pirma bokki baul pasalongan pirma to dinami julu ma dalan di pangomongan ala adong go di batu pahami rajani hula ima uning-uningan nanti nopani halak jebangi romanya kami marsoba lawan pahamu rajani hula nami Gabe. tu hita arade hita nang Roma kami lau mano baraja di hulu nami badamang ma permusik nami godang sobai
mulai ate mari tuata mulai ate madita selu na tung sokoni pe raja ni hula-hula nami soba ni hum nami tu hamuna tang namang ulo toy sami tang namang ulo kulit tungi do pe na boy tarpatu pahami na samartang yang mamu tua mata nomor tua debata asa tu jolan narion ujagar senau banon nami pasaton nami soba nami tu hamur raja ni hula-hula nami sokoni mahata sak kami raja ni pamurumuna Gabi ma jala horas. Nani utang ya katulang ate. Alam na borhap mahita laho marmeme ya nakotaon. Unang makuli ate. Bulu tukabi sini do peti pi tinggal ho boy do ate. Jadi unang pola sogot mari sogot. So ni man nang. Jadi nang Roma ami lao patatom meme nami tuamu bere nami do boru nami dia mu ama pargol si parda susuk parlok panatawo nak sudok mga diboto ala na gorha mami laho marmeli bere nami bay magod nang naho bartoni Paso
Jadi songonima di haroro nami tulang sinurat. Mahita lau mangujung lau ujung kata nama. Ujungi Raja Ima. Nama lo nami. Binuat ma altio binatu pangawatan. Lau pangenggan di boras. Ban masih tiutu pada umat kasahatan. Laos di loko kami ma tuluh ali horas. Sahat kesadu, saya sahat tukar horas ada, horas tuju. Tuamu Raja ni hula-hula nami. Saluhuna pete marsomar sepangarok kita. Alana adong dorobongan ni anak namion. Narosa siatar dan mulak. Satok kijo halaki maracara Raja ni hula-hula nami. Song-song. Mau lihat ma dihamu keluarga besar Sioping. Gabi. Nama ngalian partikianon tuhami dong asa karejo lai si Roberto. Dison rodo hami dong asa karejom ima sian PT Suritani Pemuka na adong di Tambun Raya. Na dohot dohami marlas ni roha ala naung majalo pasu-pasu para bugasok kamu siat jolo ni tuhatta. Jadi dohonon nami molo hami pahasa aton hata poda hata ni si Joshua do dohonon nami. Alai ang guau dong aku sajabu ikut jauh badu uluan nami. Ido si pasaton nami tulai jala molo olo hitam bar si paululuan dapok tama nagabi natama jala dohono ma songon hata ni si tua-tua balitang menapagabe tumudal hos taruan. Arimu magabi molo olo kamu marsi paululuan. Matutu. Jadi di son om mahami na mewakili manajemen .lks security sa tim menyusul. Di so dibawa kami di songon kewajibata alai dang pool. Menurut na biasa molo dung masukkan do kamu masuk mahamu tu kantor di papul madisi tanda tangan yang mau kwitansi asa adong barang bukti. Jadi dohot sekalian Kertas nasi nggak boleh di badalan. Kertas pernikahan nasi. sian perusahaan. Jala dohonon nami Kertas nasi di badalan. selamat berbahagia ma di Hamuna 2. Semoga rumah tangga Siti Ruon di jolo ni debata tarlunguwi ma di jolo ni keluarga. Manang sosadian non natar pasa nami. Dohonon ma songon hata ni si tua-tua titina tinopa men nagolang-golang pangarauna. Ati sosadia natar pasa nami songon silas ni roha nami. Amat tadi batama mana bayi pasu-pasuna. Matutu. Saat Maria Mamang. Mulai ate mak. Naik pasatun si luar di tangan nami mahami. Alalas roha nami nung bersaja buat dengan nami. Bayi mamang gudang na naupartu sih. Ya nung sipul acara on pasatay ma una tua ni muda. Ay di ko todo peale nogan bakar masak sendiri. Mga manggula mona dilutututuki. Borong dilage-lage poro bari nang baribak-ribaki. Lasiro peribake hami sahatu sadario. Alayang atasi sahalaki nasiyan lupalobumi. Kamu doa saulan ni Imahanaki pernah Sarang persemangat baita. Luka beta hemaru cumpadoni di bulan Narasantuni. Las rohon motor nagara budi sisera-serai. Yale doli, yale doli, yale doli, yale doli. Das padamu matu hasahtan na isitin doi. Sahat di solu, saya sahat ma, tukar horas ada. Horas. Horas ma, Horas. horas ma, Horas. horas. Tuhamu baru
rasa sekaligus mardalan idahan. Urupiahamu jakkan apa so? Huhu parok kamu suhuti pers. Mate, sito si tempat. Mauli ate mari hamura jani hula-hula nami. Rombongan nita pubolon sa luhuna. Masailas rohanami dinabuhi tabaruk buhi pajukpa di bagasan obbason. Dibalkan ni rohanami ak kamang raja. Roni sa luhuna tulang na laguna. Siya na naman ni hasuhuton mabuat Adong dalan tubig nami law marsobba tuwa rupan muna. Berhitihon pagor ni Tuduh sipangano. halak masih bagi Otit lokpat sesuai di orang toru dalan ni hula-hula. jabu Pagori disu. na boy. Upasahat kami uparupok kami tu ak karajay. Sitok kamang kuna martois. Molo pitung na makkulit. Bako na may abang raja. Dohron nami masuk kapat dohan ni nama tuwa titin na tinopa horong lais ni rumah. Molo pe. Tung songono do peraja nami na tolap tarpa tu pahami. Nalao adu puno muna. Tuhat na baysayma na banggohi pasu-pasuna. Jalan. matutu. Ajari sambil masih kita ketangiak kita terlumbobi. Apa masih kau bedahan masih kau. Ngaron nong hula-hula. Moloduk sih kau bedahan mardalan. Ipadalan malopan. Konsep. Mardalan malopan ni. Si Jalota. Unang masih buat tempat na. Konsep B. Sakotop. Alay masih waringanan na. Bisonroro babak do oma lao pasahato dekke si mudurudur Urupiahamu jakkan apa so mabagi lopan ni. dekke si tiu-tiu dilas rohani babak do oma isos diari pamasu-masuamu imana majalo pasu-pasu parbuga soko ang giat ma Dihojo saluhuna. mabagi lopan ni. Diaka Asal ulau naborak tasadarion sakijak. di pasu-pasu Tuhan dison dekke ima namardongan idahan las Ay dia Las tu si bagi marham. lopan olak sahalak di so. las manang todim di mangaton dekke namok mokon dohot dekke si mudurudur udur tuduluk Ay maho somo to tu udur si tutuluan dohorala. dinalaho mangalugahon Si ima bagi lopan ni rojo tu so. kamu tu aka ari namangi Ay hita waduh deh. hita. Jadi dohonom masonata ni na tua-tua. Si titi men na si gopa golang-golang pangarawuna. Tuk sonope. Na boy tarbayin hami. Dekke na mok dekke si mudurudur. Dekke si tiu-tiu. Sa itu hatta ma anggo manabay pasu-pasuna. Matu. Horas ma. Ay Jalan ma. rojo tu so. Jalan. Hita bagi lopan na waduh hita sa berpugu-pugu. Alam mada. Lasroham. Kami tulang Masuk matu tonga-tonga. marga si jabat. Ima nama jaro. Dia kena boto nami perhum. Buat kamu udah cuci tangan tu. Akar jadi ulang tu. Cuci tangan dulu aku. Cuci tangan di dua jo. Cuci tangan. Pakopis itu pakopis. Cuci tangan aku buat kamu jo. Buat katulang tau. So kata di situ tu baru nami. Asa titi mana tinopa jari mani sepeana. Tuk songono pedek keci mudurur. Nau pasata mi tu Pamulani huria pina hidohon. Mangkoki pasu-pasuna. Aki lama bait tangi yang marsi panganon. Cuci tangan do aku buat kamu jo. Tulah ulat tau. Kami mabuat de ke si mudur-udur lumobi ma di borong nami si Jessica. Oma katulangmu. Maramong mahonang tuhami ate. Jadi molo nang rekod asaro Tua mata pamulani huria. di zona Asa nasihat bersiap dia papai tiki. anak kemadung drobo Tangiang marsipanganon. lon na orang di bagasa sadarion dos maruhamu ingot tamu nakin songo jamita di badita yate saling mengisi Ini dia mutlak. Bedang makan gajah lamusan untuk kini. Bohatu parhobas namin masih kok bedisi. Tangiang matangiang. Alay mo lo sadong unang be. Adong dope di beriban ni na sodapat. Di tonga-tonga ni dang adong dope ni nani. Di tonga-tonga. Dison. Ale kamu tu ada lagi. Tapasada rohat tamar tangi yang mahita. Mulai ate yang berdonga puji-pujian di pasahat nasaranami itu ada pamali Tuhan.
Iya, baik. Jadi si panganon ibek kamu. baru nami bere. Lain nami si gultom naking dia. Lain si gultom. Baru piamu pariba mo na. Di kamu parubas nami. Eh. Taruh kamu juga itu persoting. Arong dapat persoting on naso dapat tas pangalan. Batabi lain si gultom. Ado piamu. Oh tulang. Gabi. Na menukod daw. Idahat tu par kamera, par shooting. Dua halak damu. Walu. Dua halak bek kamu jo sa Tulang panorobina. Tabajo sa perhubasan dua halak. Oh. Bebas. Kamera. Buat kamu dek itu so. Nagdagdab itu dia brotongi. Ido. Oh, patuk mak. Oh, Gurai mana? Gurai macam bari sudi. Nah, apa tuh? Mga dobeho da. So ni mari hamu sa luhuk na akaraja na hotak kami. Donga tubu boru bere tar lumobi mak. Diraja ni hula-hula nami tak boru boru rombongan. Kalau di saluhuk na akaraja na nami hula-hula nami siya kijang satu toru. Siya toru satu kijang. Moro pe akaraja nami tum songorod dope. Si panganon na boy. Upa sa hatami mara dopok kamu sa luhuk na makahulong hami. Tok ka mana tois. Moro pe tung na makolit bakon memang raja. Saya tadi dia menghulit kami tok katikin na nengro asa buru bagat jalus siya siya si pasaton nami tuamu. Donon nami mati tinda tinopa horong doles ni rumah. Moro pe akaraja nami songonon na boy tarapatu pahami. Saya Tuhan dewa tama manggoy pas-pasuna. Hei, batutu. Oh, ido. Nah, gurai mak. Sedok, betul sedok tu sor. No ang petong ni hasuhuton. Tolong kami roh kamu sini. Musik. Pengantin. Tujuh kamu. Baik kamu amang musik nih. Sarana siang sari
Baik, baik, iri sih bisa. Selai. Tu, amarang dia pungon. Selai. Ah. Bahasa apa? Selai, gudang kamu. Oke, Mak, kayu majalah horas. Kamu menang. Ngabubi sipa nih. Sipa kamu mak. Inanggot to amang. Nunga di jalah hamu pas belga di basa tikyon. Siya namat tadi bata marhite nong pro parume muna. Saya ada basa ni belga siya Tuhani. Tabba bilangan ni pinopar mo. Jadi asimarani Tuhan. Tusadana marohamuna ketong. Basya juga kamu. Do tu parume mon. Asatung dengkan rumah tangga sida tuaran menyihut. Itu gacang nama murmuna. Saya dipasu pasuk tuar tamu dulon non. Asa dapot dihamu suan nama tua. Ador haduk kami tangguh ni lobu. Ador hati di tangguh ni horbo. Nang sorma tua mahmu piring-iring pahopu. Saat tamu mernini saat nang marnono. Nang di pengantin baru. Dakin nung atakas. Hata ditu hatta nong di jalo hamuna. Saroha sa pikiran jala martuduk ni roha. Senjata muna. Dalam ido senjata muda di tonga-tonga ni keluarga. Nama muka parong saripeo ni hamuna. Tanpa Tuhan sude akan ani dulamunan nongan itu semua sia-sia. Jadi napos roha nami peop hamu jala ulahun hamu di tonga-tonga ni keluarga. Asana gabe keluarga sitiro kamu julon nyarion di jolo ni keluarga jolo ni jolma terlubu mima dia dopan itu hatta. Ditanyang nami asimaron itu julon nyarion di hamuna. Jadi lihat tu hatta akar gam ni pasu-pasuna tubuh anak kamu tubuh boru dengan munai sarma tua asa tubuh lalat tubuh sikorung di dalam purbatua tubuh anak kamu tubuh boru dengan munai metong saat sarma tua si monang masuk ni masian hami perhala do pungan nina dot pungan pertanyaan boleh ate pinasat tu munah hasuh tu asa ujalak kami coba nasu nami badamang ma kodang nahu partusi songoni mak mul Boleh ate ma di Tuhan, boleh ate ma di kita. Son hami, sama tu kamu, hami estem do, kamu kan. Kami songon hami estem, son hami berpungu do hami nang estem on. Memang ada anggaran dasar namin ng pesawat namin itu nang mo. Aliyaw niyan nang nakola mamuday ba ke. Batupe, oti susadian non si pesawat namin balas maro di beda mulas mo to demo majalo ate. Ay dang benok ko na yaw buru nang dang may pasok kulula ko dang pasama to mo. Ima tutu amang bo, eda.
Kami rodo sian arisatta sila siya hubungan na dong di sinapangon. Ima naming hadiri pesta pamasu-masuon ni Bereniba si Robert dohot Boruniba Bortapu Bolonon. Martangyang matutuhami sian arisan sila isabungan. Asa anggiat rumah tangga na dinggano Bereniba do Borunibon. Rumah tangga si Tiruon. Tibu matutu nasida dililiti adorna. Moleate masian hami arisan sila isabungan. Jadi adong dosian anggaran dasar teda ngasih pamoto hamu disi maneng nasedia pegodang na ba madok moleate mahamu dot hita sudena moleate ma Masuk buru kan. Ba mazuhai balu-balu bideni. Aya kasihan pakado naron. Uy do. Balu-balu biden. Bet kamu amang permusik nami. So mahan pasaton. Si patokan kami. Oke. Balut-balut bidek ulang sari homo baru sembari antara kota koari Kongo bedo kanan eta tu sitiro rengket na motor dan si buar-buari Balut-balut bidek ulang sari homo baru sembari antara kota koari Kongo bedo kanan eta tu sitiro rengket na motor dan si buar-buari Siap kota Roma berangkat matu Medan singgah di sini puan kagopi Mararia berangkat siang Medan murah kita tuparan cukup kita soma membegi lagu-lagu baru-baru pilih ulang sari homo baru sambaran ada kota koari Odo pedangana eta matu sitiro rengket na motor si buar-buari Sahati selalu sai sahana Tumar horasa Songon bungun na boso narong di desa Sinapangon. Mula bitung sonon haroro nami le maklum banget tu si bagian kabar sekolah. Tang boy sudero kan tersonang su. Arong do siluani tangan nami le otik suseria bendong natar patu pahami las marwamu ete le. Jadi langsung malah kurang lupa acara kan. Promosi nami. Bagaimana bari samar si jalan kami. Oh, ba mamang bay. Goyang-goyang mari bergoyang Bapak ingat di nama bosan Pasarahi tama uhurna Pasarahi tama riakna Eta bergoyang Rapa kono tibat kona Mari bergoyang Horas Maulate mahrokok kami di hamu seluhunak kana makaholongi hami. Naung pasahaton akka ukap ni roha marhidak katinggi ringgi si dia suara doho akka ede puji-pujian. Di saluhuna pabena munayak kamang inang sori bada. Tung sotara balos sami de. Alay pos marohamuna marhite tangyang nami puna hasuhuton. Di letuhat taima sikka na pinasahat munay jalom muna may
siya tuhat ay marniba gada marhite gabi na niula sinurap pahanan horas di perdagingon hiras nang di partod diyon alani merotuk peholak kata mulai ate na butar pasat tami tu samusa luhuk na inang sorry pada amang sorry malo dinalamak kahorong kami hola tuhat ay manapasikop pasu na gabi jala horas jadi liga-liga tutur nasida raja sinurat baik dabang zona malon nami musik dahau partusi asaborat kami. Maju. Mau lihat ya, Mak? Horas ma anak nidainang dison rodohami ima margata pubulun tu bagas muna ima disiala naung majalo pasu-pasu parbugason sia joroni tuhani marhite naposona ima boruta ima berem nagabe helanami. Jadi disialani sisada buru mahita di apala partikianon. Nakingan nunga itabain adatna. Jala ngadilian rajani pamurota tuhari borutai. Lap mabigido hita gudang do disuhati nasida tu hita disialani lasni rohata dia pola partikianon ro mahami tu bagas muna ala sisada hela do hita jala sisada boru mahita nuaing gawe marapaduli mahita dia pola partikianon dison adong do nalaho pasaton nami ima tuhori borutai tuk songo dia be godangna nahu pasat tamion pangiduan rohanami lasma rohani aparai asa dohono masongon hatani na tua-tua si titi main na si goppa golang-golang pangarahutna tuk songo nope hotik manang gudang tuhor di borotai tuhat tama anggo menambai pasu-pasuna pasal iyo las marohamuna majakon gabe ma jala horas di pado hamuna nakin gabe sisada buru mahitanin nahamu kami girado di boto kami hahado di perpadanan nami do marga tapubulo ito sa turun na kinabang jadi mauli ate may tuhat las rohata di ulaw ni nami do buruta na sa daryon terah do partikian ulo na sa lilingon ba dang buy moro sol may so kolang lalaniudan hamu pian non ipaso-paso tuhat tama sa hatung nga namuna di seatar Jessica au marga si haloho do takas do dol honok tuho kesibukanmu mengurus keluarga ni marga si hobing ma alana gudang kerepotan di naina noai laho mabahe perpecahan di keluarga uriko maniop sapi daripada mengurus urusan on boy do mangulahon ya lai ngagudang sigan waing burku taringot tu perumah tanggaon alani masa-masa ni ahro tu yang teh asa laip na songoni mana yang asisigan pura-pura mak idok konsumen mak nang tungguru ni dia do naengon polisi bigodo si matuana makatain na HP na kesibukan alani masa nae so bakko boru ati so songoni ho bere dang boya duke kerasan di tengah-tengah ni keluarga dah songoni nakin na dukun padite sahata sauluan saling mengisi di koridor di rumah tangga. Anggo merasa diri do honoang, au do bapak keluarga sehingga
Jadi sadanay mo sa pokok persoalan na huwering dito ng rumah tangga. Unang marpili-pili martutur. Molo tutur siya ni nata, argamay. Tutur sa keluarga niya ama, orang argamay. So tungarong na sunida. Unang solari sangap pa may diweka muna, tulang muna. So kami among anggo persoalan doha mo sugot di rumah tangga mo ate. Percuma do sangap pa may benamo. Jadi ang giyak maripaso-paso tuhat taho berkudo bere nami. Tuba lalak tuba sikoro di rol di purbatua. Tuba anak mau tuba boru dongamu may sa rumah tua. Asa pinatuko kujur di jalon ni tagyak. Pilitan ni ulah musa dari yon. Manak tu dia beholao do berekon napota ma persaulian. Sa di solo masa tubot tem ni tigaras. Nung alas rohan nami tulang buamong. Majalo sinamok na di jalo ni baba nakin di basa ato ami. Lu may taong gabi jalo horas-horas. Buah ang doli. Isa di hitam majalo ano. More ate. Jadi emang pada nami lao majalang ang gidoli nami mahami ma nahobar tuji. Jadi lanjut. Nilai niba do iboto niba. Marras niro hari kita diari sedarion dot di bulan nalik na bulion. Tabba paromemu. Tabba helakku. Ji marlas niro hari kita. Tabba helakku, tabba paromemu, tabba bilangan. Iya geleng tahun tonggo poda-poda tahun nah sekolah do tamat kuliah tamat anggo keluarga do ka anaknya nokot tahun tonggo saya lenot tak poda tu son da laiku do ibotokku jadi dang nilai ni uloson berengon ni like do ibotokku yas ni ruak rohanami do itokku do like ku mangalian uloson ido saya betulla na yas roha di songon ni pasa do horon di dua maro horon balgain ni ating rumah balgati ang isobo ngagawi like ku ibotokku marnini marnoro marpopu di anak marpuri boru saya sama dia tutup panggabian do parhorasan. Tutup. Mati mena hutur tudolun itapian. Saya tu dia mu malakka. Laikun ibotokku saya tu dia baru tutup pastarian do pasamotan. Tutup aja Jadi PT surokon ujalo musik arong neng badokata nonom musautik.
Jadi hamu parmusik nami. Naing pasatun nulo pasapa mahami. Ay saya diramu tituani batutu lekod do ibatokon. Mulai hari dari do di bulan dari ganon. Baik ma ulos pasamati. Baik. Ulos pasama mo, ulos tauli sigat sa harapuo. Pasahakap kumatuho ay sila sabat. Pasahakap kumatuho ito pinaligo. Panginoon ako Tuhan, marhite-hite ulos pasama mo. Ang iyang mahipasipas yang horas-horas, jangan pekek sa rumah tua hinggabe. Anak bidung kagabe helaku, borok ini kagabe baru mainku. Masih ajuan kita dia kada hura, bature kita dia kada hura mereka. Dapat sidik mapa sanusia, daulah maholong masih ya Tuhan. Darah maholong kamar singa holongan, rekam kudulin katu dorong ku keluar. Nah, bersama. Bersama. Jalo. Iya. Oke. Horas. Iya. Horas. Horas. Foto. Dangi foto i. Olo, sustel stok. Mana? Juru. Foto. Olo, asai kodak jo stok. Saya kodak jo. Hidup. Horas, hidup tuh. Pudan, paromesnya pudan. Di bulan keton ngamat talo pasu-pasu itu berekku do burku. Adok kita tuet na atau arung dia duna, liling arung di paimana. Bulu liling iba marhasotan berarti ada pengalaman nate. Igo mantok konilak dengan dari garis saya do para di Kamis do kadidai. Paur torusot may iba sarham. Bulu liling iba mangoli pengalaman ngarukan. Jadi bulu mangoli pe iba apala sipatuni ba do jasni ba kon tuorma sosong na lubang rohani na tuwe-tuwe. Iro rorok kutoda pabing. Jadi Olo amangin mo. jadi PT so pasa ulo son. Asoba itu sawo do nangeri. Bolo mabba paringkan sada bagas. Sada bagas marang sada jabu. Ikon galia do pendasi. Saya digali pandasi, undang hula-hula. Saya ini undang hula-hula, ni jodoh sahuta. Baru dibain hula-huloma, simin, dibain batu. Roma muse tukang, doro muse dongat sahuta, dibain muse batu, dibain muse simin, dibain batu. Roma muse tukang. Dipasang mamuse bosi. Pasak patu kirikil, pasang muti simil. Di hok matongo jabon, tapi bau sampai bijang. Tung robe logo, marang dia roh, ahok betong, ahok bipendasi. Jadi sebagai contoh di hamun, robe marang dia kata-kata tidak persoalan. Pokoknya pertahankan sehidup semati. Nah, sobat tuamu na ima karak ko tuamu. Ton ubak lak me tu di sikoru di belut di purbatua. Setubuan anak mahamu dongamu sarum batua. Sampai tu nabar di mar nono hamu. Matutu. Tuani. Jadi PT Subasa uloson tuburu macoro pasahat. Tuate tu paromain. Mau lihat tema di Tuhan, manang lihat te do hitana pengosal na ala dilia do tiur nyar kita. Sayang giat matutu tiur matu juluano pasariata asang giat arong pargun honota tungulu taon. Di hamna dua, alumo si Berto. Sonari Berto
Dang majo na tulang behoda, jalaaw. Pedang majo berto betuho. Majo inang, amang, hela, inama. Malolo mga yun. Wala ko bere mar telepon. Unang sakon. Alay ko boto makaburu tapo, kaburu lahi sila ganyaso. Dehulok ko deh. Nih, ini orangnya ya. Gak boleh kayak gitu. Palan-palan ngomong. Ah, berjuri itu kenai mulak gorhanin na. Asal matoho, naidok ngai. Alay nang pesongoni. Aw pehu, hunilay doy. Setahun, panjang lebarnya, aku udah tahu kayak mana. Mudah-mudahan jangan berubah. Masih tambah baiknya. Hidup belum aku panggil aku dah. Unang dong meler. Ala ning asa budi na po mo HP. Songon na burjuho duaw, tulang na tulang. Unang songon na mangda. Ala na huwag tang kuho beri kukadung ala kuho bursinura to makmu. Ido. Jadi apa yang biar hulagay do mana bolo asik ko mar telepon. Dang bu songon ida ba. Ingot na borumini kudo di mana mekke. Ah get din na. Mudah-mudahan matutup. Denggam rumah tangga muna tujuan nyarjon. Bolo tungpe ija bujo hita rapat PT adong lulu muna kontak muna unang siga-siga kuda agay peuro inang mutu au unang pura siga-siga da. Ngoni manang tahunok kutuho inang Jessica. Marpangido na tuho inang da unang bail lagan dila. Nyandang lagaho ale tokinna yelik ko duao. Jay sa denggar rumah tangga muna. Saling marselekan, saling marsi ajwa-jwa denang da asang giat naboru pe oma dok bapa pe las rohana dung iber kau marumah tangga denang da asi maruhani Tuhan saya pasu-pasu marumah tangga muna song ninak kami sudah kita keluarga amin ma mau lihat bari Tuhan Pasal terus saya lamahan. Dak saliman ngalianan no doai. Cara tortor mai. Dot madar helai. Oh, lo tuh lah. Jalo pasa mai ade. Bai ma pada nami. Gawe. Iya, bai ma. Gak usah nangis. Gak nangis. Iya. Iya nangis. Oke. Jadi yo madaron. Bolo madarot. Kono sungom muron arok. Bula-bula ni tap bolon. Sila lagi dong astapor tu stopul. Burarong baru lau ni terpakai mawon ahamon. Unang iru abris pakai on non dorong non kredit. Apen ngano ngado dah ngakontak dah dangi. Ni ko pakai muron. Ngata betok ula-ula. Aro stopul. Terserer no do stopul. Ngi sonar nga aro stopul. Dia ikon
Ulo so ni ko pakyo muro tu parere to nang pak tu perjujian. Oh, bawa Pak tu perjujian. Alai bulu pakyo bulu murang ko terus bapak ke. Oh, si Rodo jumputi. Kono ko sa masulu sa tu portian karas. Ay pasa to ulo ahon. Ulo selaon saya pas orang di Batam itu panggabi do parhorasan. Emma tutu. Baal lagune madar helaw. Oh, lopu. Iya. Dengan sadari hari Dung somo siramoni Posma roham hinam maruni Domaku gabe selalu batuan Sampai siap kita, hobar tumpar dalam lidah kena kaning. Iya. Pamarai, dia pamarai. Ah, pamarai, si Pamarai Molohon. maju ke depan. Si Molohon. Kamu, jalamu. Jangan untuk tahu bu. Jangan. Oh, si ngapang nao Pak Dobeon, anok pe ulo saha dia. Olo. Dia, iso sada ison. Pak Esra sada. Di perpanabias sada. Dia, si Manurung. Aiso sudah ngurai. Oh, hidup. Dia nak kengan, Manurung. Sada, 2, 3, 4, Dia mana? 5, on. Ima itu selamat bagi ma itu do leku itu berju hutulai dengka kamu berumah tangga asa gawe kamu jadi songoni itu leku le saya anju itu kidalai saya lema sakap na dinggan sa jadi rumah tangganya berbagi kamu imah atasnya nau jadi horas jalaga bema tuitokku do tulekku selamat berbagi ya mak jadi itu mulu tanggung jawab nih bapak ong ngasai be nggak di pasikola kita jadi kita pengen ngamar hasil tapi sudah kan horas jalaga bema lae do ibotokku ang do cerita na po upasa sa utik itu mahami na yang tubuh ni bapak on. Oh Pak Maguru. Tolong mabawa. Jadi marumur maahaw marumur maitokot 3 tahun. Kau tinggal maraton. Lagi moto nito konta di nawar itu nawar kakak lagi moto talak nyoto jauh jaga apa jaga oma mudah-mudahan mah bahagia itu tang tolak biar mak kata mati pada itu dah. Ya, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Tuhannya, Dek. Dang pala gudang lau sidohonok kutuho. Nyom matolu ibo tomon. Di sini aku mau menyumbangkan sebuah lagu, boleh ya? Inilah perwakilan dari tokmu yang 3 ini. Nyan apa dak kubo tudang malo marhata.
Inilah perumpamaan yang bisa kami sampaikan untuk rumah tangga kalian. Amang Pargosi, Gabi nang gabi. baik kamu jo lagu Itona Manja. Oh, olah sabar stok kita. Nada sadarion, sadarion. Sadarion mati kina marhasotako edaku berhak namaho sia tonga nami mangihuton besakon naga berok kapi.
Tepuk tangan buat Edanya. Iya. Oke. Jadi Thank you edanya. tabay mo sing atay. Dunga. Lojo, lojo. Pai majo Unang do, dang say rope. Inaking holaned de rope. Ata pasu-pasu naman wae. Ido. Nah. Anggo pe Dek, di sini ada sedikit pemberianku sama abangmu ya. Unang bereng sian belgana. Nahui nggak berjum salelengon. Terutama aku pribadi. Tolu maka para mamondo maimon. Hodo manuci-nuci lapin naon. Dengan dong nabe terlihat kamera. Kalau tanya dong nabe terlihat kami tuh amuna dua. Saya saham masongon artinya dei manakingan opa satu hamuna. Jadi ada sedikit sini kami kumpulkan sama itu omu. Las marwamuna na dua majalo dah. Oleh dah, oleh. dia. Belgalian ini dah. Oke. Jolo pasaha ma ido. Awas ada jatuh. Iya, unang lupa mengalir stand kanai. Ido. Ido. Terima kasih ya dah. Oh, nyodope, Ibu Tom. Serana. Jadi kami pe itu adang do siluan kami to. Jadi berhubung edam kadang boiro. Edam nelani abang pedang boiro kan. Yang do siluan kami ba margugu mami na dua. Di foto itu mak jak Kalimantan Pusompe. Foto itu mangkos na sa dia kan. Jadi om mana boy tarpatu pahami. Yas marwah majalo dito dah. Nguni mah. Pasat. Pasat muda dua. Ah, ido. Muda dua tong ido. Ah, ido. Iya. Durita suriat ya. Jadi emang pada nami kaneng rumah kami akai botona dot bapak tuana dot bapak udana sok soni nang akai dana lau pasaton ulus tanggorabu baen edena amat baen edena Ita dok. Mangalia may tabay sani. Oh. Ido. Dah surat ka? Ala mangalia do baen arang-arang dairi. Oke pu. Main riba terus. Bisa main tahu durat ya, sudah. Oke. Perjalanan, Pak, perjalanan. Ikut, ikut. Oh, oh, kita sampai. Iya, bagus ya.
satami ma Tuhamuna sude dorunami. Mudo, kan? Mudah-mudahan tangi aku ni mana asa tong atau rokakna tong songon si hopingon na burju. Dah? Hati. Kon itu tong. Jadi nak ka padohani tebu-tebu do. Songon itu naman rumah tangga. Apalagi songon nani dok nyopungi. Mula pengirtian ni atung bagas ate hoping yai mulu robe akasuntika saluar so tungulu gabi taata rohama mereng angkikon ate idu do ba iko bertahan do nagabe rapat mengalang siraina iko pertahan tonotong do ripeni be asa Dabba semangat ni orang tua do gajah umurna. Ati dangi, ulangi do pesan nami. Sian peribamu. Mulo inganan nami waktu si bocor do. Bodoro tu jauh. Ai like ko petong ko ada marka si hopping. Dangi, ape romu si peribak ko si hopping ate. Ate bocor dah, babua tu mana asa jelas tanda ate. Dah. Jadi ati warung nama do siap bere. Ala kebetulak kami roh tuahon 3 linggon dairi kami sa simalungun bajo harap berisi ditungi mah baen asa songon nagirang ngaka paribakon. Vida
Naon, amang baru naon. Oh lo. Bajo. Lagu apa bay? Ban, baru toba iban. Ban baru toba. Baru toba. Baru toba. Oh 1 juta. Iya. Iya. Baru toba. Garis Melayu dengan terbata, si baru toba dengan goyang teh. Aduh seksinya saya, aduh gadisnya saya, dua dan muda bergoyang-goyang. Garis Melayu dengan terbata, si baru toba dengan goyang teh. Aduh seksinya saya, aduh gadisnya saya, dua dan muda bergoyang-goyang. Goyang indah saya melenggak tengkok, teramat indah saya mendengar tengkok. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikut irama Melayu. Bawalah ulos saya atau selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Tangan belakang landut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Garis Melayu dengan terbata, si baru toba dengan goyang teddy. Aduh seksinya saya, aduh cantiknya saya, dua dan kembali ke depan. Hehehe. Mundur. Eta na baru, eta. Si ombak kita. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Horas. Bahkan ngaleng kabe sudah. Oke. Baru bere. Do paopu. Hah? Perok kamu jo, ela nami. Do baru nami. Sabar, kamu sabar. Lanjut. Kami manota pubison si matua muna. So ko paborsa. Beri dah. Mama jalo pasu-pasu perdong sarfi beho. Ela do baru nami. Partingau ho beho. Bagi baru nami. Wala non pagidon nami Tuhamu sayang dia manian. Di pasu-pasu Tuhan. Nga di jalo kami biar muna. Siak kamuna. Unahan ilulong tapu bulong. So na do kun na metu ama. Balitang may napagari. Nani tabo-tabuan. Ari muna do gabi. Uber kamuro. Uber kami dah mu mars ipaulolo. Matutu. Sahat solo. Sahat may natulabuan. Hamu na dua. Masahat majalo pasu-pasu parong sarpeon. Domo bera nagok. Tula-ula matapulon. Sahat mahamu di pasu-pasu Tuhan. Matutu. Napurat tano-tano ma. Ranking marsi ranggongan. Daging tehela pada daw do burku todita marsi gonggoma. Matutu. Tuhan permusik nami. Lama peunur sama itu bernion. Baik majo kasinan seperti sungai. Duksi dongon. Bersiap-siap mah. Donga sahutan nami. Donga puka. Sungguh besar kalian pada sore hari ini. Iya. Kalau keluarga berkati mulai sekarang satu sama namanya. Amin. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Oke. Langsung. Mengalir waktu hujan, mengalir waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Yo, Papua. Berkata seperti sungai, berkata seperti sungai, berkata seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, berkata seperti sungai di hatiku. Berarti
Ade, bodoh ade. Kita sini. Ade, oke lah. Thomas. Oke. Iya. Bawa Rasma. Puji Tuhan, AGP Ibagasan Roudan alai ulang berkat maun. Jadi ngai boto hoso dia co kedan yak kana poso tatakan sudah do karejo dak sangada. Jadi adong go titipi halaki. On sabutulna ka do donianon. Alaya saumura ahalomoni roham homa mamili danang. Jadi om manon sian na poso da anom may pasahat. Jadi opung serang. Langsung mata pasahat songon anggarata parna sejangkar leto mulutung penon anong ipasahaton ba hamolate homada hita do manut tuhonon nasa dia bula na nasa dia bilang na las maruham disi mauliate mak songoni manang hamu pangidu hamu kodak tak kami do ngasahutan yang manotor mga dia tulus namiaon iwa to hamu do paca-paca paca-paca baik kamu dang poco-poco paca-paca Dang sahat do kasi satu sore na. Baik, par musik. Anggodang 28. Baik, 28 nih. 28. Oke, langsung pada memereng di tiki kita. Asa satu hula-hula tak. Langsung mak. Nah, langsung. Tertukar
auma pariban ni simatua dahela nakin ipangido namangido halab berni silidung do tortorna melohami siap pariban halab berni si hoding nama nadong i sinapangon nah hope boru molotohor ni gabiri moldo papunguho molo pinaidu lam gudang isok kami ang goma tuam dang buiro ate alay marang na buape isok duduk kiriman ni kakak muda sangoni ma raja nami pangiduan nami giring-giring gosta-gosta ipasu-pasu Tuhan mamuna tubuhan anak dohok boru dengan mumas hormatua kalau boy sabing kunai rohamu sida manik ate meloro hubong-bongan kusipit ako roaw sangoni ma raja jadi parjulu mulai ate mata duk tumata perlinggan basai ala tatong do dilek kita hai pason boy mardalat do dengan ulau no jadi tu lai do tito warga itu mudah kalau kita bisa ngalah bisa saling memaafkan itu aja sebetulnya intinya karena kalau kita sama-sama keras pasti tegangannya tinggi banyak masalah jadi suang-suang ini yang tubebere nami tetaplah andalkan Tuhan dalam kehidupan agar apapun permasalahan dalam hidup ini bisa dilewati dengan baik karena tanpa Tuhan kita tidak bisa menjalani kehidupan ini. Kalau masalah dalam hidup ini, jangan dikira kalau udah berumah tangga lepas dari masalah, tambah masalah. Karena harus banyak yang kita hargai. Moloho bere, ikum hargayom muma simatuam, hargayom maidam, hargayom muma hahadulim sudah keluarga. Suang-suangoni nang ibe bere ni basiobi. Jadi tulang mengido maaf. Ay gudang dunia tulangmu hampir 40 tulangmu alai ison 30 donaro jadi tangyang ni tulangmu na sore saat do Tuhan barapa benom ma ala do jadi tersongonima hata molo sianau tulang na tabe mo do bang ngabe bere sekecamatan Panitonga dohok domerlas miroha di pesta pernikahan munaon sayang giat ma tangiang ni sude tulangmu na tulang marpangido tua mata de bata sayang giat ma gabe rumah tiangga na diberkati Tuhan hamu ang giat gabe rumah tangga si tiro kamu da kobing songoni si Jessica komersia jua-jua nak kadina lobi hurang iso pertama kita rona patu pahoni di botohoro takas songo dia belgana belga pei dang pala si bujion geleng pei dang pala si ataon alani sanggia mama masu Tuhan pakai maun opung serah jala ulo sa punguan ano mahu pasada ade jadi nggak saat saya hula-hula bukan aku kami ma jadi neng mengulosi ma kami sudah hula-hula tulang songoni hula-hula na poso hula-hula na marang-marang par musik nami ibuat seruk kacang icapur do tauco baik sila padang pado butuh poco-poco ima tutup terbaik tempat terbaik ma ido oh terbaik ido menyala menyala akar aja iyo iya Iya. Saya menyala cek ombak. Oke, sabar maju. Buat apa ya, no? Layak-layak, selayang pandang.
motor norot. Pulang ke depan.
mulang. Hula-hula na maramarangking. Dohot hula-hula na poso. Maulati ma dihamuna sa sudena raja nami. Manang Roma hami. Manopa na sa hula-hula nami. Bama Edena Pariban dari Jakarta. Oke, menyala pungku, menyala. Baik dangdut menyala baik. Oh nepung. Cek ombak. Oke, baik. Walau aku berantang, ku beranikan saja. Ku coba tanda nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Nona dari Bandari Kota Jakarta. Walau aku melanda, ku beranikan saja. Oh yeah. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Nona dari Bandari Kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengarku dengarkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan berseri. Faisa. Dengarkanlah lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Karena cinta suciku ini. Era. Di nama jalo pamasumasuan parbugason berenami dohot boru nami. Molo hami dison sieto gatorop ima sian
hula-hula nyo pung mumahami. Noy. Jadi diho dia nak kening lai do ito. Jadi di hamuna leh do tamuna ito. Unang josongan na marang-arangak kamu na ito. Tayo kamu itu tayo kamu. Purapi. Unang jo marang-arangak. Las maroham itu. Las maroham leh. Lunga taba parumem. Lunga taba bilang-bilang. Dina taba di baga tikon. Bilang-bilang. Ima parumemmu. Sayang dia mak. Lam lihat tuhata di ho. Bisuk dohot habis taruh. Asaboy ajar-ajaramu nasida. Dilehom madihamu nalay do tamun ito gajang ni umur asa adong pahito ni aka berenami do boru namion. Jadi songon nedok nama itu mas dohonok ko tamuna. Ador haduk kami na tanggo iyon lobu. Ador hati iti tanggo iyon ni horbo. Pepeng saurma itu malay kudo itok ku tujulan yarion pas-pasan itu ata. Satu nomor nini, satu nomor nono. Matutu. Ima dihamu bereh dohoto boru. Marboru manwaeng hami tuho. Jadi molo di julun nami boy madohonon burto katorok mau. Jadi lunganak kaningan majalo pamasumasuon parbogaso kamuna sian jolo ni tuhatay. Nunganak kaningan dibagi hamuna hatani padita ima dinamangujakpon parumatanggaw muna. Jala ido si ingotom muna. Ido si perguruhonom muna. Asa boy gabe keluarga na olo mangihuton hamuna. Keluarga na boy si hutonon. Asa totong dilio tuhata di hamuna bisuk dohot habis taron. Dohot las ni roha tujulan narion dinalaw mamuka rumah tangga ni baru amuna. Ima totong ingot tamuna hata ni tuhatay. Asa songadok nama itu masih dohonokku tuhamuna dua. Tu main na hariara di parholangan huta. Parmeaman ni danak parlingguman ni nama tua. Tuho anak maho boru tubuho boru. Jala dongan muna may saur matua. Matutu. Upa dua hari macam songon ni mahata siya kami. Pasatay mana tu diam se. Tu roro hula nami siahan. Adong dison. Oh pasatay ma tu hula nami pasaribu. Ala nalaw mabenulos na mahita. Jadi buah godang tahu mama jalo. Alai songonor raja nami. Walau nungsa di kamu ulus munai sotong terbubar hamu. Rodo kami mana kamu. Badus rohanami. Kami namar hamarangi no popar para gelengon nami dihamu para musik nami. Dihamu para musik nami. Asa hupas hatami ulos nagajang ulos namar rapon. Beda mang jolor dihami. Lau sedehok kamu. Paro busok busi mabek kamu. Oh lo pung. Esa si borong-borong dong. Iro si borong. Kain kapung, kain kapung. Paratus lampus lang, lapet kehidupan kong ditabo. Nangali hari isi angko ani paratus lampus lang. Nangali hari isi angko ani paratus lampus lang. Ay baru hombing dong, dapat tureho di macay malo. Tung anggur dong, latung usus dong, rumah pendek na uwi dong. Tung anggur
buso buso lama dama lama dama duluan nih para buso buso oh ale baru hobi las kere baik bapak si daliro si borong-borong las kere si nama si daliro Rajani hula-hula. Na rumah kami mana panop bahamu soalnya dok nama tua tangan de botol ujungnya mah jari-jari ini masih gejang-gejangan. Tung so sadia pe andong sopani uhum nami soalnya nama tua dan sudah purung ini nang sakop palia dan sudah uhum nami nang pe sibanan nami naso sadia. Las so dia pendong sopan nami las marohani badamuna las marohani tadima. Permusi nami nang rumah kami lau mana panop rajani hula-hula nami. Bak kamu mah godang sobai.
Tung soni pe sobani uhum nami tu hamura jani hula-hula nami. Dang nama kulit nami, dang nama batuis. Tugadda nama nani holit. Asa tung adong banon nami tujulon narion lau pasangapon rajani hula-hula nami. Jadi dohonon nami masongon nani nama tua bago hal tomenda jagata di rubian horas mahamu nama jalo tugadda nama dihami nama ngalian. Matutu. Melihat mah itu hatta di bekas tikion. Dinaroha muna amang burunami nalaho maniuk dot mano pahami las marbunga-bunga do tangan nami di kamuna marite ite hepeng natin nopa di pamarintay siang dia matujulan nyarion amang baru ditabe hatta di hamuna gajang niumur gawe na niula torop di hajol maung di padao aka ragam na kapamarado parsahito tujulan nyarion sa ito hatta matotong na madungan ni hamuna tujulan nyarion asa songan na namin ito amasyon nami sa inasulu sa tubatian sa tutigaras nung asahat ulaon ni bere nami do or nami di bagas sa tikyon sa maita di panggabian sa tuha parhoras Matutu gabi majalah horas jadi Arajaima naman ito parmusik nami tinahon na itiyo pinati panuhatan bekamu nama godang tiyo dohot hasatan Horas jadi asa talanjuk ma ulota tuhamu tulang nami sinurat asa roma amur tulang ngarari hami dison pamurul muna gabi ma jala horas di paso-paso tuhat taro ulaw no siya mulai na mamuka sa aron na paujukon di bagasan las ni roha do dami na siya tuhat ta dangaro kubereng na kinakana marumutunguta te alayo kubereng kira ibotokku kurang semangat tuh bereng gua itu opusiaro itu opu rapi semangat do tetap tulang jangan dong na sempurna portibio ando pesan jadi ko semangat do itu nanti sudah portibio na hado persatokinan dong jadi soni do nang di berekku di berenami do boru nami ngagudang nakin kurasa ibarat si panganon nang mampu biha mo mga langibe gudang ni aka poda yan sudah kaula-ula muna dari terakhir nang kami mah tulang mau marga sinurat jadi ala hatan itu hatta rodo hatan adenggan di pasahat Tuhan muna ba la nahurang do sudinay jadi si dohonok tu itu toho isir teh kuar menakin asa tadom mu tulang mu urak kolak kata among mu omamong mu tulangi bereon roha mu tubak kalate bodo liwat murun no jam nami tu maksud tu risi tulang saya tulangin ada ke borus jam tulang buah boru nami tubak kalbalu ate berengokku main minggu nate jadi mulai tema di Tuhan ala campur tangan do Tuhan di ulau muna di bagasa di ulau ta di bagasa sadario jadi do semaruh hamonate ikong gomos do tiopom muna kibarita nauli aha may do na kasi sehati sa pikiran unang kolak kata te tiop gomos hatay jalai bain ujahamu di tungan rumah tangkam langsung ini ho boru ate unang gabi boru na pailaw sugot moloni botokon na burjudo mulai dokon na kamar kasi oping dang na burjo ni botokon au walo di burjudon asal maloma ho mabuat rohani si matu murate alana boru ni sila sa bunganon murado buat rohana nakpe gudang ate nate unang ate murado dengan bainom butu si matu mo jadi di bagas tikeon rohami tulangmu abong bulahu pasahaton ulos
sekalian di nama sa di partikyanon lau paujak ko komusen no tutungan di bagas. So ni ma nang diamu namalo nami parmusik nami. Ala nang Ahumma mulai bereko begak ima akka oma tuam do inong udam buru sile bunga mai songoni nak kubur udah alai mulai bereko inaton akan uli panyaran di sile bunga mai jadi muraru mapida udah mulai begak oh akka pariwan ninoku mulai uli oh akan natulakku mo dah muraru jadi saya pangiduaku di nama jalo masuk perdong astari pionok kamu adong didok nama lo sedein na kata kunci di nama muka perdong astari pion ima kata sejuta holan itu na dapat di rohaku jalan murai ngoton awang juta na mulu gaji pe berek kusugut unang jalo agorang awang juta na dah mulu 600.000 do unang jalo alai mulu 1 juta jalo dah lapatan ji setia jujur tabah ate kolani mana bu pasah di hamna 2 saya masuk ma amata nomor 2 di bata di parsari pemuna asa dapat tok song nidok nina tua asa tua lata masih koru di dolok di purba tua tubuhan anak kamu tubuhan baru donga motong sahat sahur matua jadi songonima suara saya nau atik buha ngabe tu oh tulang sirai tadi Indo amang termusik nami ala nang gorhat nama kami pasatun ulos kubere nami odok buru nami on bae mana hobar tusi alay alalang dairy main nakadokan iso Bamba.
Roro kami lau manoba hamu raja ni tulang nami. Tu songod dia pe sobani umum nami raja nami songod na matua dang sudah purungin nang pesaka sosako palia dang sudah umum nami nang pesiwan ni tangan nami na susaria. Roma kami lau manoba hamuna. Amang parungsi nami. Neng Roma kami manoba raja ni ulula nami. Kamu magodang sobay.
awit tulang. Muna do toru di pambayana muna tarida di pangalahona rohamu marsobahami marmare-mare do nang si manginon nami di beka muna. Ang giya madibaso-baso tuhata muna keluarga marga si Hobing lumobi lae do ito di beka santikyon tujuluan nariyon di leon sinur ni pirahan gabi na niula sehat tamu matari lasoni nang buru nami daw bere nami di baga sa kahipason ng pwede pangarato kamu sugot tuhata mana campur tangan di ngulu muna asa tuhata napatulusos sudia kasinaka merohamuna betul. dono nami ma sohone do kanamatua minalwan bago ma di atas robian oras mahami katulang muna na ngajalo tugabi na ma nang hamuna na mga lian Matutu. sohone ma taruhami hata di baga sa tikyon alam na yung pauja kumang bereodo buron martungan ibagas di hamuna para musik nami Olo po, olo. ala na yung buwan nami maburo nami odo bere nami yung martungan ibagas Gabi po. baik mapaborha mahami do uning-uning kami baik kamu di jabu Parbuapir, parbuapir, do do ice studio. Parbuapir, nakau parbuapir, ini pir, aik studio. Ubur-ubur ikan lele, kita gajian le. Setia, setia, setia sampai mati. Haleluya. Seperti Tuhan Yesus, setia sampai mati. Haleluya. Apakah jawabanku untuk kasih setianya? Setia, setia, setia sampai mati. Berdoa, berdoa, berdoa sampai mati. Haleluya. Seperti Tuhan Yesus, berdoa sampai mati. Haleluya. Apakah jawabanku untuk kasih berdoa? Berdoa, berdoa, berdoa sampai mati. Kumenang bersama Yesus Tuhan. Kumenang, dialah peperangan. Kumenang, atas segala setan. Haleluya, haleluya, kumenang. Haleluya, dia mati. Haleluya, dia hidup. Haleluya, dia naik. Roh Kudus turun. Haleluya, dia mati. Haleluya, dia hidup. Haleluya, dia naik. Roh Kudus turun. Kumenang, kumenang bersama Yesus Tuhan. Kumenang, di dalam peperangan. Kumenang, atas segala setan. Haleluya, haleluya, kumenang. Haleluya, dia mati. Haleluya, dia hidup. Haleluya, dia naik. Roh Kudus turun. Haleluya, dia mati. Haleluya, dia hidup. Haleluya, dia naik. Roh Kudus turun. Berdoa sama Tuhan. Iya, Tuhan betul. Bagi doa usiaku asih di roha Allah dia Tuhan karena nasona semua dijolong di nasona sahat sahat disolu sahat batu berteata lele kita bangun saya sahat bukan horas di dalam bodoh mohasian Oke. Ubur-ubur ikan lele sampai berjumpa kembali lah ya. Bawa duit lah ya. Nah lah. Lah ya.
Jo. Video sini ya. Iya, lewat.